quedado con las medidas exactas, pero una subida y hasta de dos las dos. Oh, I didn't realize the other one went by already. En el hilo cuando lo hicimos también había tres. Eso no había tres. No me acuerdo ya. José me llega a una cosa. Ese barco allá es el doble del tamaño del Talismán. Mucho más ancho, más largo, allá no hay cruza. Cucolí. Look at the vessel in front of us, the counters, and the new locks. That's double the size of this car carrier Talismán. The new locks were built for bigger vessels. Mira, fíjate, ¿ves? No se veía la parte de abajo que se veía. Aquí no se ve, ¿ves? Aquí se ve, y allí no. Siempre usa su máquina, las locomotoras no hagan, las locomotoras se encargan de mantener el barco en el centro para que el barco no golpee contra los muros. Se ve, estaba mucho más alto de la línea. Este barquito cargando aproximadamente 5.000 autos, pagando aproximadamente $400,000. This vessel is carrying about 5,000 cars. She's paying approximately $400,000. She's using her own power, navigating at 54 feet above sea level. It is important to mention